بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن بين خمس شدائد مؤمن يحسده وكفار يقاتله ومنافق يبغضه وشيطان يضله ونفس تغويه. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur kita kepada Allah kita menjadi orang Islam dan diharap jadi orang mukmin. Sebenarnya untuk keluar daripada kufur menjadi orang mukmin bukanlah perkara mudah kalau tidak ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila Allah ingin memberi rahmat-Nya kepada seseorang hamba, maka dimudahkan jalan untuk masuk iman ke dalam dadanya. Yashrah sadrahu fil Islam. Allah lapangkan dadanya untuk masuk ke dalam Islam. Jadi kita bersyukur kita sebagai orang Islam, dan kita sangat takut kalau iman itu tercabut dari dada kita. Salawat dan salam kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberi pencerahan kepada umat hingga jalan-jalan yang telah dilaluinya jelas, dan ditunjukkannya pula jalan-jalan yang dibelokkan orang daripada garis yang sebenarnya. Jamaah yang dirahmati Allah, menjadi orang mukmin tak dapat elak daripada ujian. Sesuai dengan firman Allah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kamu akan diuji dengan sesuatu, di antaranya lapar, kekurangan harta, nyawa melayang, bertanam panen gagal. Tetapi kabar gembira untuk orang-orang yang sabar. Siapa mereka? Alladzina idza asabathum musibah. Bila mereka ditimpa musibah, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan
Rasulullah menjelaskan di dalam hadisnya, asyaddal bala al-anbiya, yang paling berat menerima ujian ialah nabi-nabi. Tsumma ulama, kemudian ulama. Ulama mana? Ulama yang warasatul anbiya. Tapi kalau warasatul dajjal tak kena ujian dia. Tsumma amsal fa amsal, kemudian yang mengiringinya dan yang mengiringinya. Oleh sebab itu tidak heran kalau yang namanya ulama yang berdiri di atas garis Nabi, perjalanan Nabi, ujiannya berat, datang dari segala penjuru. Kadang-kadang dia menebus ujian itu dengan kematian, seperti Syahid Hasan Al-Banna ditembak mati, Said Qutb digantung sampai mati, Abdul Qadir Audah digantung sampai mati, Mujahid di Afghanistan, kaum Taliban, dan sekarang ini saudara-saudara kita di Syria menghadapi masalah ini, termasuk Muslim di Rohingya. Tetapi demi mempertahankan kalimah la ilaha illallah ataupun pengakuan Tuhanku hanya Allah, kadang-kadang mereka sanggup tanggung segala bala bencana, ujian yang berat-berat. Dalam sebuah ceramah saya yang panjang kepada orang Moro di Silam, Sabah, lebih kurang 150 orang pejuang-pejuang Moro berkumpul. Saya berkata dan bertanya kepada mereka, kenapa saudara semua jadi miskin? Kenapa saudara jadi merempat? Kenapa saudara jadi pelarian di negeri orang PTI? Tiada ada yang jawab. Makanya saya jawab, karena satu saja, karena kamu masih berkata Tuhanku Allah. Tapi kalau saudara-saudara semua berkata Tuhanku Trinity, hari ini juga mengalir wang Amerika ke atas bau kamu, ke kantung-kantung kamu. Rumah kamu akan diganti dengan rumah-rumah baru. Kendaraan kamu tidak lagi kendaraan-kendaraan yang riok dikok semua. Tapi kamu akan jadi orang mewah. Tapi iman kamu tercabut dari dada kamu. Saudara-saudaraku bangsa Moro, karena kamu kata Tuhan Allah, Nabi Muhammad, inilah akibat. Tanggunglah ini untuk sampai ke syurga. Kalau sanggup tanggung ini silakan. Kalau tidak, yuk berangkat menuju ke Trinity. Dan itulah jiwa orang Moro. Yang namanya kaum Moro itu pantang dia mundur dari jalan Allah. Walaupun dia tak semayang, kadang-kadang ada yang berbuat perkara-perkara munkar, tapi soal akidah mereka tetap teguh. Oleh sebab itu, satu bahagian dunia yang masih menjadi tempat yang menjadi ancaman kepada kufar ialah selatan Filipina. Kalau itu terjadi seperti di Burma dibunuh lebih kurang 45.000 orang, tak terbalas oleh orang Burma. Tapi kalau orang Moro, satu dibalas 100. Kita tidak akan biar nyawa saudara kita satu dibantai oleh Kastila, kata mereka. Kita akan tebus dengan 100. Sebab itu ada seorang Datuk Bandar yang telah membunuh 60 orang wartawan. Hari ini Manila belum berani membicarakannya di mahkamah terbuka. Sebab kalau dia digantung, 1000 tentera Manila akan hancur. Keberanian perlu untuk mempertahankan iman. Dayus tidak ada dalam kamus orang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang beriman akan diuji. Macam-macam ujian yang didatang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ialah mukmin akan menghadapi 5 musuh seperti yang saya sebut tadi. Al-mu'minu baina khamsi syada'id. Mukmin itu berada di antara 5 tekanan musuh. Yang pertama, mukminun yahsuduhu, orang mukmin yang hasad dengki kepadanya. Wa kuffarun yuqatiluhu, dan kafir yang memeranginya. Atau di hadis yang lain disebut ma'adun yuqatiluhu, musuh yang memerangi. Wa munafiqun yubghiduhu, dan munafik yang geram kepadanya. Wa syaitanun yudilluhu, dan syaitan yang menyesatkannya. Wa nafsun tahwihi,
dan nafsu yang menyelewengkan. Orang yang beriman akan menghadapi 5 musuh ini dan tak dapat elak. Mau tidak mau akan hadapi salah satu daripadanya atau serentak sekali mengikut kadar iman masing-masing. Lagi kuat iman, lagi berat ujian. Jadi jangan rasa bangga kita beriman tapi tak kena ujian. Jangan merasa bertuah beriman tak kena ujian. Kalau tak kena ujian belum tahu lulus. Masuk sekolah pun mesti ada ujian, apalagi menjadi orang beriman. Cuma ujian-ujian itu datang tak serentak, tak ada kelas yang disediakan untuk ujian. Hanya dalam hidup lah, dalam perjalanan hidup menuju Allah, kita akan hadapi ujian-ujian itu dari tahap yang serendah-rendahnya sampai ke setinggi-tingginya mengikut kadar iman masing-masing. Barang siapa lulus satu ujian, meningkat imannya, diuji lagi. Lulus satu ujian, meningkat imannya, diuji lagi. Sampai paling tinggi boleh dicapai ialah maqam muqarrabin, yaitu dekat dengan Rasul, dekat dengan para waliullah di tingkat tinggi. Ya, kalau orang-orang biasa yang di bawah tak ada ujian, tenang-tenang aja. Ada seorang sahabat saya di Jakarta, dia meninggalkan tempat duduknya yang dekat dengan Soeharto. Maka dia cuba mula belajar Fatihah, mula belajar sembahyang, dan dia berpegang pada prinsip, saya mau jadi orang beriman yang senang, yang mewah. Memang dia duduk di bawah ketiak Soeharto masa dulu. Jadi Islam yang saya nak bawa dengan saudara-saudara saya ini katanya yang mewah, yang senang, yang kaya. Saya diam aja, saya simpan dalam hati, saya mau tengok. Kalau dia betul beriman, dia akan diuji. Memang betul, setelah bertahun-tahun dia mula rasa dari satu tingkat ke satu tingkat, sampai akhirnya dari seorang jutawan tak ada apa-apa yang ada dalam tangan. Makannya pun ditanggung oleh kawan-kawan. Waktu itu baru dia berkata kepada saya, Ustaz, rupanya jalan beriman itu tak mudah. Tapi saya nikmati sekarang. Setelah hilang segala-galanya, harta, pangkat, jawatan, termasuk anak istri, maka barulah dia akui rupanya jalan beriman ini sangat-sangat berat ujiannya. Tapi nikmatnya ialah iman itulah yang tinggal di dalam dada. Kita akan menghadapi 5 musuh, yaitu 5 musuh mukmin. Yang pertama ialah mukmin yang hasad dengki dengan kita. Ini tak dapat elak. Nabi Yusuf, ujian yang terbesar dia hadapi ialah hasad dengki saudaranya. Tapi Allah mengangkat derajat yang tertinggi kepadanya hingga dia menjadi raja di Mesir dan menjadi rasul. Bagaimana kita hadapi hasad dengki saudara-saudara yang seiman dengan kita? Ini yang sulit. Orang awam biasanya kalau datang cobaan, ujian, fitnah, godaan, kutukan daripada kawannya, dia balas jahat dengan jahat. Ini iman orang awam. Kalau kau boleh tunggu aku, satu hari aku tunggu kau. Kalau kau boleh maki aku, satu hari aku maki kau. Kalau boleh kau penjarakan aku, satu hari aku penjarakan kau. Ini iman orang awam. Tapi kalau orang soleh meningkat sikit, dia tahan dirinya untuk tidak membalas perbuatan-perbuatan inayah, fitnah yang datang daripada saudara-saudaranya yang beriman. Tapi kalau orang muqarrabin, dia memegang prinsip hadis Nabi, ahsin ila man asa'a ilaih, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat kepada engkau. Ini yang kita tak tahan. Orang maki kita pergi hadiah kat dia bolpen, tulis lagi lah, bagi laptop satu kan, tulis lagi lah, maki lagi saya, sebab itu semua akaun saya di akhirat. Orang curi ayam dia, besok dia hantar kambing. Dia tahu ada pencuri yang ambil ayam di rumah. Besok dia bawa kambingnya ke rumah pencuri. Saudara malam tadi yang ayam saudara ambil itu kecil, nah ambillah kambing lebih besar sikit.